Chà, xong chùm riêp xua, nè kru chmô xong sợ nị mô, chì kru bông riêng kì mì vị chìa, nây vị chìa lai bà xì xa vắt, nè kru nông kàm bì thi xà la riêng chù đoàn thầm mây. Chà, xưa xa đây bộ phô tận ọc nế, nè kru nông ngay nế dương tà lọc một chuộc nế, xa chìa thầm mây vinh mà đoàn tiệt hái, xong rạp ca sắc xa tà lơ mục vị chìa kì mì vị chìa thả nạ ti bàm bì. Chà, nhưng nè kru nông ngay nế phong đá, nè kru bàn lực láng bì khlom xa mê riêng thầm mây tiệt hái, đại sát nè kru nông chùm phục bấy, chó, mê riêng tì mùi, chó, lẽ khả nạ rộng bọc chó. Chà, dốc bộ bóng hán chún bộ ôn tình ọc nì. Chẳng môn nâng châu tự đo ca sắc xa tự lỡ khlâm xa mê riêng nơi khổng ngày ní. Nè kru xông bóng hán tự lỡ là tập hiệp nâng xả rạ xâm khánh. Nơi bê đại bộ ôn tình ọc nì bán sắc xa tự lỡ khlâm xa này mê riêng nít phong đài. Chà, chẳng tìm mùi bộ rà nì bí lẽ khả nạ rộng bọc chó nơi khổng bạ rì à cá bán chá bác lóa tam rồi dạ chi bộ phép rốt nơi bộ trăm tháng ngày. Tìm bí อธิบายปีเลขณะระบบจอลได้มีในขนมปริยากะบานฉบับล้อตามระยะการรุ่นเนอร์ประจำไงสำหรับสระสำคัญสำหรับเนศศึกษาวิ่งตีมวยเนี่ยบานดังปีสระประโยชน์ในจอลจำพวกเพียบรู้มีชีวิตแต่งหลายได้สัตว์ในเลือดแผ่นแผ่นใดตีปีเนี่ยมีระดับเพียบปราประจำเนศดัง ได้ตัวบ้านปีกาศึกษาเตลเลอร์กาโยดังปีสระสำคัญในจอลได้มีในขนมปริยากะบานฉบับล้อดำใบกายลมอ๋อหนึ่งเลิกกัมปัวสะก้ามาเพียเปลี่ยนโซดกาศึกษาสลายจิ๋วบนไทม์เตียดในขนมจีบเพียบรุ่นเนอร์ประจำไงเอาการตายประสาประสาหลังจ้ะยังโจทย์ศึกษาแต่งออกนี้ จ้ะจังเนี่ยครูอ้อมอ้อมทำการสังเกตเตลเลอร์รูปเพียบมวยสันจ้ะจังรูปเพียบมวยนี่ตาอ้อมอ้อมกระทาเจรูปเพียบเอาไว้ได้จ้ะคือเจรูปเพียบสำเร็จบําเปะได้เยอะบ้านบานหาจ้ะจังเนี่ยครูมีสำนวนมวยสู้ถูกอ้อมอ้อมถึงออกเหนียท่าตาบ่สนเจียงห้าสำเร็จบําเปะได้มันเนยกรองกับได้ไงตาสำเร็จบําเปะเราบ่เยอะเนี่ยอาจสงวนได้หรือตีจ้ะอาจเทปอ้อมอ้อมจ้ะ จังประกอบจีอาจบ่สนจะยังหาสำเร็จบำเพ็ญได้มันเอาในกรองกับดาทั้งไงก็สำเร็จบำเพ็ญระบบยืงก็อาจสงวนบานลายจ้ะจังสุธาตาโมลหายดับไว้เติบเพื่อเอาไว้ข่าวอาหรือก็สำเร็จบำเพ็ญได้ยังหามันกรองกับดาทั้งไงนกสงวนได้นกคือโดยซาตายวัตเตมิ้นระบบจอลจ้ะ จ้ะจังสำหรับรูปเพียบมวยในเหวินต้าเนี่ยแต่ออกเนี่ยกระถารูปเพียบนี่บางฮันปีเอาไว้ได้จ้ะคือยืนสังเกตเคยทางเมียนมโนได้กำปองแต่ดาวเนตามจ้าเนตามเพลยังเคยเมียนดูกจีดจ้าเมียนกาบังหอกโกมบัลลงเมียนอากีจ้าเมียนในทางรูปเพียบได้ดำนางเอาไว้จ้ากาโรนเนอร์หรือก็สักการ์มาเพียบระบบเพียบเวทเพียบเวรุเตียงอ้อได้สัตว์เนื้อแผ่นแผ่นได้ยืนเนี่ยสุธาตา เพียเวรู้เตียงอ๋อเนี่ยตระกาไว้ชี้จำบัดจ้ะจังกรุ๊ปเพียเวรู้เตียงอ๋อคือตระกาชอจีจำบัดจ้ะจังมูลให้ระไว้บ้านจีกรุ๊ปเพียเวรู้เตียงอ๋อตระกาชอจีจำบัดแต่อบอุ่นเตียงอ๋อเนี่ยมีได้ชงเอาเต้ให้มีได้กระทาให้ระไว้บ้านจียืนรุ่นในสับไงเนี่ยตระกาชอจ้ะวันนี้ไปได้ยืน ถัดนาทีกันไหลได้เมียงจอหรือก็ยังในกันไหลได้ดาวฮอปยังได้แต่เสกท่าโอ้กระดานหน้าอุ้ยฮอปหน้าหัดไอ้ก็เมียงจอจังจ้าปุยยังได้แต่เสกจังไม่เป็นเนี้ยจ้าจังดับใบอาการแต่ดับใบอาการแต่โยชบาตเตลเลอร์คลำซาเมรินนี่จ้าเนี่ยครูมีนสำนวนมวยจังสู้ตัวอ่อนๆจ้าในเลือดภายใดตาจอเมียนในกรุ๊ปตีกันไหลได้หรือตีจ้า จบโอมตินัดเมื่อสำนวนหลังวิ้นในเลือดภายใดตาจอเมียนในกรุ๊ปตีกันไหลได้หรือตีจ้ะจังเนี่ยครูเมียนจำลอยใบสำหรับไอโอนโอนเฟอร์กาเจอร์ได้จำลอยตีมุ้ยเมียนในกรุ๊ปตีกันไหลให้จำลอยตีปีคือเมียนในจมวิ้งครูนยืงตาสัดขนงระยะกำปัวกำกำนัดให้จำลอยตีใบนุ๊กคือเมียนดาวตีกันไหลตายปนนอ จ้ะจังเนี่ยครูเมียนเปย์สามสิบวินาทีสำหรับไอโฟนโอนเฟอร์กาเจอร์จังเนี่ยต้องออกเนี่ยสะกัดเตมเมอร์ทาตาวัดเตมเมียนดอกบอกจ้อเนี่ยเวียนเมียนในกรุ๊ปตีกันไหลได้หรือตีมีทางกันไหลหน้าของเมียนจังนะจ้ะจะยังสังเกตเมื่อให้ยังสะกัดเตมเมอร์ทายังรู้ในสับไงเนี่ยตาจ้อปัดจีเมียนในกรุ๊ปตีกันไหลได้หรือตี
cha rồi có viêm miên tai nơi tì cả lại kha tai bẩn nó rồi có cả lại kha mình miên chẳng á nè cha giống như trong bình đất mưa mất thả tá nông chấm non chấm lại co kho co chấm lại ná chia chấm lại trầm trừ cha giống như màn khơi hai thả chấm lại kho chia chấm lại trầm trừ cứ miên nơi chung quanh khuôn dương tai thất nông rồi dạ cầm bua cấm cầm nọt cha hai đầu vây ban chia chấm lại kho chia chấm lại trầm trừ chốt ôn sáng kê từ lời cá bỏ sai nơi chấm lại จ้ะอึ้งเนี่ยครูสมធ្វើការបកស្រាយទៅលើខ្ចោលនៅក្នុងស្រទាប់បរិយាកាសចា៎អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមបង្ហាញនៅរូបភាពមួយនេះដែលរូបភាពមួយនេះគឺអ្នកគ្រូដកស្រង់ចេញពីចា៎អ៊ីនធឺណិតគឺបង្ហាញអំពីស្រទាប់បរិយាកាសមានន័យថាស្រទាប់ខ្ចោលដែលមាននៅក្នុងបរិយាកាសចា៎នេះគឺជាផែនដីរបស់យើងណាចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជាផែនដីចា៎អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង គឺយើងគិតជាគីឡូម៉ែត្រណាចាអញ្ចឹងសូថាតើស្រទាប់ទី1នេះមានឈ្មោះអ្វីដែរចាអញ្ចឹងស្រទាប់ទី1នេះត្រូពូស្ហ្វឺចាគឺគេហៅថាជាមណ្ឌលអាកាសរចលដែលមានរយៈកម្ពស់10គីឡូម៉ែត្រចាអញ្ចឹងសូថារយៈកម្ពស់នេះគឺយើងគិតពីណាមកគឺយើងគិតចាប់ពីផ្ទៃផែនដីមក จ้ะអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងគិតចាប់ពីផ្ទៃផែនដីមកស្រទាប់ទី1នេះដែលមានចម្ងាយ10គីឡូម៉ែត្រនេះគឺគេហៅថាជាមណ្ឌលអាកាសរចលស្រទាប់ទី2វិញម្ដងចាស្រទាប់ទី2មានឈ្មោះថាមណ្ឌលអាកាសស្ងប់មានរយៈកម្ពស់50គីឡូម៉ែត្រចាត្រាស់ស្តូស្ពើចាអញ្ចឹងមានន័យថាមណ្ឌលអាកាស ស្ងប់មានន័យថាគឺជាស្រទាប់ទី2របស់ខ្យល់ដែលមាននៅក្នុងបរិយាកាសហើយរយៈកម្ពស់នេះគឺ50គីឡូម៉ែត្រគិតចាប់ពីផ្ទៃផែនដីមកចា៎ហើយត្រូវស្រទាប់ទី3វិញគឺគេហៅថាមេសូស្វើចា៎គឺមណ្ឌលអាកាសមេសូដែលមានរយៈកម្ពស់80គីឡូម៉ែត្រចា៎គឺយើងគិតចាប់ពីផ្ទៃផែនដីដូចគ្នា ចំណែកឯស្រទាប់ទី4និងស្រទាប់ទី5នេះគឺយើងហៅថាជាមណ្ឌលអាកាសកម្ដៅឬអ៊ីយ៉ុងដែលមានរយៈកម្ពស់600គីឡូម៉ែត្រគិតចាប់ពីផ្ទៃផែនដីចាអញ្ចឹងនេះគឺជាបកការបង្ហាញអំពីស្រទាប់ខ្យល់ដែលមាននៅក្នុងបរិយាកាសរបស់យើងចាគឺវាចែកចេញជា4ស្រទាប់ធំ ហើយស្រទាប់នីមួយៗគឺមានរយៈកម្ពស់ដែលកាត់ចាប់ពីផ្ទៃផែនដីទៅចាដោយស្រទាប់ទី1 10 គីឡូម៉ែត្រ ស្រទាប់ទី2 50 គីឡូម៉ែត្រ ស្រទាប់ទី3 80 គីឡូម៉ែត្រ និងស្រទាប់ទី4 ចាគឺយើងហៅថាគឺស្រទាប់អាកាសកម្ដៅ ឬ អ៊ីយ៉ុង នេះគឺមានរយៈកម្ពស់ 600 គីឡូម៉ែត្រ ចា អញ្ចឹងយើងចូលដល់ការបកខាត់វិញម្ដងចា អញ្ចឹងសំណួរសួរថា តើលក្ខណៈរបស់ខ្យល់មានអ្វីខ្លះចាអញ្ចឹងសូមពិនិត្យសំណួរឡើងវិញតើលក្ខណៈរបស់ខ្យល់មានអ្វីខ្លះចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូមានចម្លើយ 3 សម្រាប់បងប្អូនធ្វើការជ្រើសរើសដែរគឺចម្លើយកខ្យល់អាចផ្ទេនិងអាចបង្រួមបានចម្លើយ ខមានម៉ាស់និងខ្យល់អាចបង្រាវបានចម្លើយកគឺជាចម្លើយកនិងចម្លើយខទាំងពីរ ចាអញ្ចឹង មាន ពេល 30 វិនាទីនៅក្នុងការគិតថាតើមិនយើងបានដឹងហើយថាខ្យល់ដែលមាននៅក្នុងបរិយាកាសយើងគឺវាមាននៅជុំវិញខ្លួនយើងប៉ុន្តែវាមានស្ថិតនៅក្នុងរយៈកម្ពស់កំណត់តែប៉ុណ្ណោះចុះលក្ខណៈរបស់ខ្យល់វិញថាតើខ្យល់នោះវាមានលក្ខណៈអ្វីខ្លះដែលស្ថិតនៅក្នុងចម្លើយទាំងទាំង 3 ដែលអ្នកគ្រូបង្ហាញអ្នកតើប្អូនគិតថាចម្លើយមួយណាដែលជាចម្លើយត្រឹមត្រូវចាអញ្ចឹងយើងចូលគិតទាំងអស់គ្នាណា ចាអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺជាចម្លើយកគឺទាំងចម្លើយកហើយនិងចម្លើយខទាំងពីរនឹងបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងបានន័យថាលក្ខណៈរបស់ខ្យល់គឺមាន 4 យ៉ាងគឺខ្យល់អាចផ្ទេបានខ្យល់អាចបង្រួមបានខ្យល់មានម៉ាស់និងខ្យល់អាចពង្រាវបានចាអញ្ចឹងយើងទៅស្ដាប់ការបកស្រាយនៅចម្លើយហេតុអីបានជាចម្លើយកជាចម្លើយដែលត្រឹមតែត្រឹមត្រូវ จ้ะអញ្ចឹងចូលបងសង្កេតមើលរូបភាពទី1ចា៎អញ្ចឹងរូបភាពទី1នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាយល់ច្បាស់ហើយថាគឺជារូបភាពដែលបង្ហាញអំពីការដូចជាសពកង់ឡានចា៎សពតុក្កតាទាទឹកចា៎សពបាលឬក៏សពកង់ដែលប្រើស្នប់តែមួយទេប៉ុន្តែយើងប្រើប្រភេទក្បាលវាល់ខុសៗគ្នាដោយសារតែក្បាលរបស់កង់ឡានក្បាលរបស់
rụt tọt ta rụt cọ ba nó cứ các bà luôn đại dương trong mình chỗ chó nó cứ vì mình lẽ cả nãy khóc nên chẳng dương para ốp co khóc khóc nhiệt đài chả anh chẳng số tha cho rụt phết tì pì bình ôi sừng kẹt khơi cụ ma ram lại nick cầm bông tại thưa ấy đấy chả cứ cầm bông tại plom pem bao chả anh chẳng số tha lẽ cả nãy từng ở nick cứ dương ai như vậy thả chó dạng mệt đấy chả cứ cho ai tì ban chả mua là hai bay ban chỉ dương hiền thật cho ai tì ban chụp ôn sừng kẹt cụ ma ram nè nè cứ quật plom cho chân bị khnông khluôn chả mọc áo pet bị bảo chắc mang lấy thang quật tê cho chân bị khluôn được bảo quật mọc áo pet bị bảo chả cứ kê tê cho chân bị snap mọc mọc còng tê cho chân bị snap mọc mọc bảo chắc là lẽ khnạ bạn đi hai cái dương hai thả cho ai tê tì ban chả cho rụp hiệp bạc này vẫn ta lại tặng ngọc nên kết thả kê cầm phong thừa vậy đại chà chẳng được nông rụp hiệp bạc này cứ kê xâm đại từ lỡ chó ách bằng ruộng bàn chà chẳng hai đồng bác bàn chì kê này dễ thả chó ách bằng ruộng bàn chà chẳng nạc rô nâng thua ca bằng hàn bởi dân chịp ôn tặng ngọc nên mơ rụp hiệp mình dô tết nạc rô miên ca thua tếp tốt đồng bác bằng hàn phá ôn á ok chẳng dân trâu miên sở ráng đôi sở ráng này cứ dương dương mình prao mà chua rồi bỏ việt tên á chà dương ắt prao mà chua tê chắc nó phê để con tinh xà ràng máu cứ con cũng prao mà chua ấy cứ con tự đọ mà chua chân chà chắc nó phê để con đọ mà chua chân hời chắc rụp phép xà ràng bỏ con cứ mình tùm rung bẹp nì chà chắc mình thà chắc nó bỏ máu cứ thở nơi chọp nằm mọt xà ràng chà chắc chứ tu tử sự thả ta dân chọn bằng rôm miết cho nó bằng rôm rồi biệt mạch chà chắc chứ tìm muối cứ con trâu thua tam này cùng bánh mến hai bàn tọa máu cứ con trâu bom cho đại miền ở chung bên khuôn cấu nè ở chỗ mà con ông sờ ràng nâng ở chà cứ con bom được biệt nặng miền này thá con tiếng nóc sờ ràng nâng ở chỗ mà cào chắc ban này thả cứ miền vật từ miền chó đại miền được con ông sờ ràng và tọa máu đạp bay bằng hai thả ta cho bất chỉ ai bằng rôm mềm ọt cứ con prà chẳng ở đây mà kháng cứ bật từ lờ mọt sở ráng hai bần tọa máu con prà mẹ đây là bọc con chà cho cái lại sừng cọt nè sừng cọt rồi nâng tới nè hái dân dọc đây pi bỏ dương nè mà riệp đây chẳng ở nâng mà riệp đây cả đá nè chà hái rồi sở ráng bỏ dương mà đông tinh sân xâm tới chà bần tá đây đây con anh bật mọt sở ráng thử bật ở chết cùng ối chà cũng ơi cho hỏi sợ chả chứ nó bây giờ dương căn để thưa tư du du tư mình thì dương lên sòng cọt ở việt tư tiệt đây chứ lẽ khả năng bạn nâng hai đại dương hai tha cho ai bằng ruộng bàn chả ok dương mình to từ mùi tiết chả chứ nó không rụp hiệp môi này đá cứ bằng hai nhầm phí cá bằng rượu cho chả chứ nó bây thưa ca bị sáu cứ kia trâu bông chó đặt nó không bằng bông để bật chật muối hai kia nâng bằng chó xì toàn hạ phiệp nó không bằng bông nút rồi hốt đo tứ đo mùi rối cây sập bấy ấn xà xì chả chắc nếu bé đại kê bông chó đặt nó không bằng bông hay bật chật muối nâng kê bằng chó xì toàn hạ phiệp đại nó không bằng bông nút rồi hốt đo tứ đo mùi rối cây sập bấy ấn xà xế miền này thả xì toàn hạ phiệp cọm sốn á chả nụ chó trâu bàn plain phiệp rụp tới chia ong thiệt rìu đại miến bò kiều chắc dân hai tha chỉ chó rìu chả chắc đầm bay plain chả usman rìu thạc chó nước ao tới chia ong thiệt rìu rồi gọt chó rìu nước cứ kiên trâu bàn cho sĩ tân hạ phiệp rồi hốt đo tới đo mười rồi cao sập bay ong ong xà xì đại cả ta nấy cứ dân hai tha cứ chia bầm lain phiệp rụp pí usman một chi ong thiệt ông thiệt rìu chắc lẽ khăn bẹp nâng hát có dương ai này dây thác chó ác bùng rìu bàn chà chấm nước trong khói cứ dương này dây ông bí chó miền mà chà chắc môn hai đáy ban chỉ dương dây thác chó miền mà chà chú tú tớ bà sân chịp ôn phơ ca bị sao rồi biếp nỉ chà miền này thác ôn phlom bê bao bì đại bê bao tiếng bì nâng cứ dương thơ dương ná ơi viên miền tùm hôm bốn nỉ hát dân dục vi tập chua nâng rộ bà mùi chắc bà sân chi ở bê bong tiền phí nâng à viên miền tùm hôm bần khí viên nâng thơ ai rộ bà nó miền lùm nâng thật nâng lớn tự đề bọn tài nông cả này mùi bà sân chi ở bốn chật chả bóng bài rơ có tùm liề bê bong mùi ná nó bọn sẵn kết khai thả ta rộ bà
vì thật nơi phép lùm nâng tiết tế. Chà, ọt tế. Rồi bác cứ ọt thật nơi không phép lùm nâng tiết tế. Vì nâng nghĩa cho tam rồi dạ bê bào ná đại vì nữ nơi mình tuần bạch. Anh chắc dương ai dây bàn thả bê bào chà, đại dương mình tuần chất sẵn cậu đại bạch nè. Vì thật ơi, đón lần rưu cô rồi bà bỏ dương nâng prai, prai bố tứ, tứ đại. Anh chắc dương ai dây bàn thả ổ sman đại bà tục nơi không bóng bóng có bằng hành thả vì miên lẹ khả nạ đại ai thơ áo bóng bóng bỏ dương nâng bằng chạy lẹ khăn thả chó có dương ai chó có miên mạc đại chả chẳng tam rồi dạ ca bị sao cứ kê bàn bị sao khinh thả chó mùi lịt đại dương bàn chả bốm rồi có bằng chô từ khăn vật thụ nà mối chả cứ vì miên mát sma nâng mối chất bây cả hàm chả chẳng ca na dân sqo miệt rồi bọc chó cho bà lúa chả dân dân ai tiên rộng mạc rồi bọc chó từ tám chả ở lẹ khăn nị bàn chẳng cho mùi lít miên mát mối chất bây bây cả hàm chả anh chẳng dân cho đo vật hát tí pi tự ngọc nìa chả anh chẳng kê tha cho mùi lít miên mát mối chất bây cả hàm cho bà cho mà phay pram lít bình miên mát sma nâng phần màn gram chả, bình đặt mơ lăng với nhá kỳ thang cho mùi lít miên mát muối chạch bay gram cho bao cho mà phay pram lít vinh miên mát sma nâng phần màn gram chả, chẳng thua cả chưa được chùm lại tưởng ọc nế chùm lại cứ miên bấy có 30.5 gram khó 32.5 gram nâng cơ 34.5 gram chẳng ốp ôm miên bê 30 tí nơi khăn cá cả cực chả, chẳng dược bạn đang hỏi thà cho một lít cư miên mát muối chất bay gram chẳng hát ấy có cho một lít miên mát muối chất bay gram cư này cục bán thuốc cả bỏ ra bánh mình hãy chú tu tớ bớt sân chia cả nà dược mình chốt cho tớ lựa ông cả thiệt nà muối cho rán miên này thà vì thuốc ở vật thổ nút ngôn chiêng vật thổ muối tiết để miên cho tất chỉnh vì ấy chẳng miên này thà cho cứ vì miên mát đại chả. Ok, chẳng chẳng lại là trầm trớ cứ chia chẳng lại khó 32.5 gram chả. Chẳng hai là bây tớ chẳng lại khó chia chẳng lại trầm trớ nẹ tận ọc nế từ mơ cá bọ sài chẳng lại tận ọc nế chả. Chẳng nếu không vật hạt tí pin nó dừng tiện tôn từ lượng đồng nọ sài này ca kẹt ra nế mặt cho. Chẳng đồng bây kẹt ra nế mặt cho mà phải bàm bị bán cứ nẹ tận ọc nế trớ thua ca tiên bị chá từ lượng cho mùi lít đài miên mát muối chất bây gram chả. Chẳng dương bị trà máu bà cho mùi lịt miên mát môi chất bây gram cho bà cho dương mà phay pram vịt vinh miên mát ếch gram miên này thả ếch nế cứ dương tàng chả cứ chịu đồng lấy mát để dương chóng chẳng rộp anh chẳng nôm ảo chả mà phay pram lít côn chỉ mùi nâng môi chất bây gram chạy nâng mùi lịt chả anh chẳng khnạt lịt nâng khnạt lịt nế cứ dương xùm rô cháo cứ dương trao dọc đồng lấy mà phay pram côn nâng môi chất bây chẳng xma nâng xam xa pí chất pram chẳng đổi ní cho mà phay pram lít miên mát sma nâng sam sapi cho pram pram gram chẳng nơi khăn ông thay ní cư nẹ kru miên khlâm xa bông riêng âm pi lẹ khả nạ rồi bọc chó tay bình nít tế hai nẹ kru xông thua ca xong khép tên lời chung nơi xung khăn nơi khăn ông khlâm xa mê riêng nít phong đá cư chó chìa rút cực thiết đài miên nơi chung vinh khuôn dường chả hai sở tốt cho đài miên nơi khăn ông bạc giá cá cư chai chanh chịu buôn sở tốt cư mình đô là cả rồi chó mình đô là cả sngóp mình đô là mê số nâng mình đô là cả cầm đá rư có y dòng lẹ khả nạ rồi bọc chó cư chai chanh chịu buôn phần này cư cho ai tế bán cho ai bằng ruộng bán cho miên mát nâng cho ai bùng riêu bàn chả chẳng nâng không ngay nít cư nè khu miên khlâm xa mê riêng bằng riêng tài bần nít tế hai dòng khâm tháp ôm ôn tình ọc nế nâng dốc chất tục đạc nâng không ca sạc xà hai dòng khâm tháp ôm ôn tình ọc nế chia diêm xoay vô nâng sạc xa tờ lỡ khlâm xa mê riêng bỏ dựa bằng thaym tiết tam rửa dạ xếp hợp sạc xa cố rưu có ai cái xa xa ra chiếc bằng thaym tiết tam rửa dạ bọn internet của bạn đài chả chẳng nè cổ xôm ọc cốn xôm chùm riêng lìa chụp ní ọc cạc rào.